muraba nakine kono makote gasiye. No, naba tweti mukorere mpaka rochari wa minto abamuraba. Nko bayegasi, mchuno mweshima nko bayegasi mwatana kiyote ni kubagati ndiona kiyoso na kina kino. Kiranje ngo kwana, usinje ngo kwana. Naba tweti mwato mutaro gari mube ku motoro muyeri ndamachari anda kuchiroche. Bona ngai gari yali. Naba kaniri egasi mwoko atari gasingia, I will not give you money. Wasa chanta basi chogo chesa rugo. Ara kwanza ni bantu nikati wasema kwanza I think you never kwa hiyo you mwawesha umoko munga ketira wae kura. Nabantu ega senye nye Mugambi asini ni igotna saka asini na gina Mugambi ko kumanira kora tigana kiye mbiyande nakyobogete murabande muina gachikuba egasiba ngaturu matoro gari mwana rochari ari stete teleriga batende ndia mugokogotwa mbere ature sana amachanda guchi rochi ne abantu bomanya gasi bari bunte ndi yaba murabane bakore gasi ono tewangu mbiyande amuraba omete akini kwatigana kina kwachi wangu gerere atokumi omete natwa chagete wana no rochi yamangana ari mbuya ndachwa mugakora na ndi bayasi ari ntoakolte ntoakolte ditwa bwate ebona umfritore ego moigete ari ntoakolte ari tu afini sitikire gento ego mbya ebona na roti gango kwani sengencho na komisiri wa kore bya bya sana kore ndaba bana mete watching kichimbe sana chinga kichimbe ne doje na kim tombye chinga kichinge ne chimbe njiro umete mbara mete mbatare wife yaje ya ando bao drama ngente boko mboyo akimugambi bono orende tukuringa tukuringa ngana ari mete tamwe twabangete aya ibungote bya mugambi twabangete ari yacha tukuringa igana twabangete aseki bora nchaya tokonga litukonga lero nendo chake kundu kuchi ntome tosikente kenkebe igomete nyonji tumete nakibachete hateme ko mulingo liga akina bachete bonachete iga komete na hachete bona agenda iga ngamikora iga tika twende muwa una bako matebi na oyombo chabiri na bako kora introduction yabe ko ngumboyo twenda nyumba kwenda tole kitali boniga chinsa iga tumemsa no mwana ande mugambi no tuko iga nchemete nchini mugambi na mangosoka utetokole bintebi n'abana no way tario bwana kora iga toenda nyombo motebi nakiyo mongina oyombo chaberi nereche ya lady we committee yani yekinyoro simple from that mukungu takubwatana kimete bono rende nyomba ngito kuchi tono mete tande ngona kuikaransiga nyo chayoka kuikaransi cha eliende mugambi nyora whatever I'm doing tarinche tete kufaidika abantu bane barabundengerere timbegete birengere byaneme bakonyeke so what can you just get bakora mete kini mbro bwansu ni tokoi mugambi mete manganande mete tokoi intokoi utwensi nana mali mete tokoi bwansu kora bo chikosa kuchitrisha lakini inyoranga bakongomboyo ayinayo kugubwansu njingu kumaso lakini mbantu kibakonyeka abana kenyuru tuwe mwensi mpaka lakini yako banchengo konyeka na mwane yo lakini bona ngani tete no ikinta ngato kuchinji to konya mpaka ngona bako konyeka na okonya mwao ose nchengo tabi ninche ose ninche chomoga nonye go tori mugambi uri nkiki yakoria tari kianya asengen bantu babacha niki omete wika to torosi nyomba buya na skari ndorosi buya sana tena hai namba 2 ko era number 1 kwa number 2 ande kwa mana ki aichesa serigeli yawe ya number 2 ande metembora wante bunagari antfera sinu makurana antfera sinu akurana takanete makurana takanete igonchi biekanda yana kabompole into nko abiri ngo ayengo korosinde ati tumna negari nyasasuru kurari mugambi wachake ko bomuntu mukora ya tena muntu mukora ati tumna ndo kurari nyasasa kopiki negari sangapi sangapi ngopiki maroba igakira mete kafyu ongrarari pues te vale chiro gapi ongwe andos mate nchen kwenda no tena ki kena kon pues toma descanso ya matkama okiondo biole ndoche wote vile na amiche lagi agusoga ya agusoga antengo tanariga nayoka
No toraiga. Okiono ndiki. Embia. Ndiki. Embia. Mugambe nchina ute amamura bali bache bali ruchega Ayo kaiga. Mugambe ko rosere ngo mutaro oitia machu kuchuruje. Timbwatishida. Tuwanera abantu. Ne campaign naende yaikira. Okiono kala genda bona asante. Komo gutaki campaign mapema. Ngese intu twesi toko igumia. Okay. Haya asante. E campaign. Lakini amamura bali batatoiga bache bakonyo mugambe korosio mutarori. Timbwat magana. Tigana yango kwana. Alafu mugambe. Si proforma jirina ko boli. Ko agenda ngo ochobisi. Agenda. Ochobisi. Ochobisi. Ochobisi to kwanero. Okiondo. Na yoka ya gasi na magendero. Alafu. Neta ari na roane kere tianga. Koraiga. Embrate ngetiga. Nato mwana chikondo chianga. Ube no bwata bana. Bono. Okay, agenda bono. Gombia. Chica sto kuligeria bana yudia. Bono. Kono muntu ole ndengwale gondira kene. Na chire gocha ngubwatinde gocha. Yakubati gocha. Bono. Nakubati gocha. Okiondo ikam. Aya no monto metamana tokra na tokra. Na engese. Baba, kwani nyagerere kwarora. Koraiga. Aye kona ki genda. Mugambe. Koraiga, no choko wagenda paka. Okiondo tonyo mkomo. Ngitu tongo. Okiondo tongo. Nale ko bonna ki. Okiondo bono. Antivirus ne monyole. Nyomba. Muligi abona so muligi. Ngoto na bono. Mbia. Pole. Kwa tosikete bantu nangote bina. Mbia. Oje tole discussion ya magenderero nayo tete ko interrupt. Ay kura agenda na iguna igwe mangana ya. Mugambe tini konya gosana na mangana ofisi. Okay, haya bono. Yoto bono. Mugambe gamba. Gamba mugambe. Okay, yoto bono. Gamba kero muntu. Okay. Esara ko gamba. Seita nae. Ninche mamba. Genda bono. Abasu watu ko wantu bobe. Bobe. Na boigo. Bateo mugambe no muye. Omuntu byasana. Makere kura. Sawa genda bono. Oriye bichana binagote. Ono koraiga. Magana aberobe. Yamnya kinkwano mungwano yiga. Koraiga. Onde tachanyo, onya nde onde kawocha. Ngokurua yenda Okiondo tebyo Okiondo tekora muno. Igo ta gitokiye. Lakini koraiga. Saa moja igali kafyo moto. Mugambe. Ari muntu mangani na kwa kwantena antivirus ndoche kwa mazoete ya pox. Ari na kurta mangana ari na mate nje ngote mamba kengo kuri ntana ko. Bono lero nde fully prepared. Lero mwangorara. Nonche mdoche mbuyore ndoche no ibange twache iga uchi mtumbi bya kina tena kirende sengencho muswati wanachi tena ande tinya kwiro nandi mete Okiondo mete nete kumbwa tuchumuina. Boko ngomboyo. Koraiga. Ai tika nega ari saa moja. Mugambe tinte tikocha samangana yebisaka nene bisiga. Ncherero kama mukao no nyomba genda moseri. Nde tokora no nyama tukabere. Kama mukao no ari esengencho lero na nani nge prepared. Lero yani nge date. Mu ankora mata. Tite kumanya. Kwatia ande tyo kunyo sima nyo rokoro kurwa sidiza. Koraiga. No, koraiga. Unangote bya koraiga. Agenda ngokuriginde. Ngenda arali. Anda kanya gutana na sekene sekene kiao. Mugambe ya. Inge tuwabe gitena lero chinsechi. Mnyocha nika manya ucha kondutana tana. Na bona hata kana nche temperature nyo kuimukira lakini bona ngitoka neke ai tigana shulika na mwiso ndachete nchi mwiso ndeki narari tedi tukeri mokorai ama tukabiri genda moseri yagenda sobo ngende kali ndaka matukabiri angu kurande mwe kasi ni ane mwino ai genda usikenda uchengu kurande mwe kasi ni Mugambe na ingira nche ankoira ngoraki na nche kwa usina kwa ndikiti Mugambe nae kwa ncheketi Okiondo kuna liko chai ko ngumbaro na irana na iwa nchi ai wande watu kongonchokera nditi ko konchokera Mugambe nae kwa ndikiti nae kwa ncheketi nditi ngata yetiongeke Mugambe kwa chito kwa na antivirus miti ukamugurira maru mukaiwanana lero nari mpegete tukuriane lero nari nde fully prepared ready mutete konduta ya tenta kiti basi nguchane butuko nguchane mara kwa bai ngo kora ki mara kwa mbuto kurugera bana samocha iga usa wata yangu tukurana mwana na bonkorara wani mwana bara kurugera lero nte tukurana mwago lero mwao seri moka endeka kama tali bo Mugambe kora iga chifomu chiri cyane keno saineri nkonya bana kinyoro bane nkora namangana nende kwa kama talibo kama tali kongira nyomba kama tali bo sari mokao esenga tali nchena irata tasuri na wasite kondi tukora namangana ai nae kwangi unangogote nae tunya kubereka uchuru ubereka uchuru mune karamu ya piki bono Mugambe tukondo tana muno mapira usikira iganyana ngote oganye kiria mache genda gari kanya kubera ari kanya kwitana na iga nchinya kuboke anyo nyote moseri nae koranda kuchiri bono nae tana nega mo bekende gento ona na ngumoke igano koro Mugambe bono igaye togenda nabokuruse excuse mate binagenda vera gendo kwani no baba tinde tikumanya kende gyonse tali keroro ai kuragenda aye naboko gendo ntebino omoteina oyombo chabiri eche ready to form sinjirante tumwenta ko mosaineri
ga kyo mongina kora iga emergency mongno na complain tinjarare rusi bes no nyiru sarasini moe matebi genda kole task shopping amu minyokeri nende abakoraro igu ayonso kwa namaya lakini taliboniga ayene kura genda na tura genda igo ini mtume kwa bibi ndubisuma yayi ganya aikiri mugambe tali nje na ireta tasori ga kineken neke umugambe nae washite kondigi komati bakini arati ko mugambe uleta iyo ukyondo chiri umugambe kero washite kondigi narengiridi manga naye nunyorite kero konte binyende muwanga kotebi tinko genda nje bikara simangene nusuru okitokora bono iga karati ko mugambe Akirante vera start akatonyora. Mugambo sina gwa kumusuito togeti okagenda ukamugurire bia. Karatiga irangora. Usina gwa sito kamugurire bia. Mugakwane mangana mwakwanite. Mugambire inde sinje to akwanite ngedete ndera. Mugambi njingo tebi karatiga ingoko tebi. Isubati iriana ryajiti. Kama totageti komaseri. Mugambi koraiga. Chi form siri chiane nakwete chire nyumba koraiga mugambi. Ono saineri ngende nchukulikira abantu bana nainde kama ntiko genda mugambi koraiga kama ntiko genda amangana atigarerero inde tondi bona tukariga mete igo ngorete tukariga bona tuma marina kini haya tuko inchiro mugambi musi mwaiga ke amangana yuyo to no okay ono ayo ngombe kura sabe andi kwantu igona nje mugambi nchara to simi kungwira ndi yachete Sukura litika bume na nume tunuko understand yole mukao bono njoka geranga gwanja njengwa tenda singenjo yaba na kinyoro kiro muntu ekageranga gwanja irinde bono senganje genda ko nganje tabno mopiro mugambe genda ko nganje igo tumrana na tumrana samonda yaya mugambe wantaji no buri jongo ntabi mugambe no buri buchinga wantaji to kuna mangana nakorre njere forms chane ntagito mugambi onsaineri ngore ngene chikushubisa abantu banayikilura koraiga nchiyete unokumata byega tondigi kwate unokumata byega mbota nanda sini no meto bono mugambi no burije wantebi nakungotana ki nchiyete tondigi kwegure tondigi kwate nimbo tenjere oh no anemo tenemo rache bono obe mtana wa Chris mbaito